This battle can never be over. This fight will never finish. Hey! This battle can never be over. Oh. The battle is not going to finish anytime soon. Because Mama Judy Austin is not allowing the battle to finish. Mama Judy Austin is not allowing the battle to be over. This battle is going to be fight to finish. They will fight this battle to the end. Mama Judy Ekwensu, e dey follow e pikin dey marry yo yo yo. In case if you no know, I dey talk am right from time. I say na two of them na dey marry am, and one person go kpai each other before this matter go finish. One person is going to go down. We don't know who is going down yet, but we know that somebody is going down. My ogbongelistic people, my correct correct people, make una come follow me see wetin person dey do person. Una need to see wetin human beings dey do to their fellow human beings. Na im make us dey call the matter Bonsha, the highest otwege of the highest order. Judy Ekwensu mama, e dey follow Judy yo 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 woto woto. Like e dey give am bumper to bumper. E no dey give am space at all. E let am know say all these things wey you do to me and my family, you will pay, and you are going to pay in a hard way. Dem think say na joke. Na Mama Judy Ekwensu na e go by himself use him own hand take kpai yo yo yo. Make una go mark am. The way the woman dey anger, sotey sef this woman get mind, e get liver, e go write letter go give court. E go tell them everything. The problem wey e dey for ground now be say yo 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 dey always dey deny Judy Ekwensu for court. Even court don even ask them to do DNA test several times. Fear no dey let them do DNA test. Yo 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 go say e no marry Judy Ekwensu, but if you come social media, you go say you marry am. Now you have a problem with Judy Ekwensu mama. Yes, you have a very big problem with Judy Ekwensu mama, because Judy Ekwensu mama is very very angry right now. Why? Because you told her that, ah God, this life, eh? You promised this family heaven and earth. You, for God's sake, you did. Stop giving people false hope. Wetin you know say you no get, no give am to somebody. Wetin you know say no be your own, don't give it to somebody else. It's not yours. And you dey force am to somebody, you dey promise somebody what you cannot get. My wonderful and amazing people, I greet and I salute all of una according to una time. Una welcome back to Ada Kasala and Angela G. Smith TV. I greet all of una, salute all of una, appreciate all of una. If you never subscribe for this particular Kasala News TV, please follow me, hit the button wey e say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. If you dey follow me for Facebook page, press the button that said follow, share, like, comment. My country people, it's not a small something. It is a woto woto something. Eri Kambia no dey for the matter. I don come be say I don come, now we dey here. Share, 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 like and comment, because wetin I wan hear so, no be small thing. Mama Judy Ekwensu don arrive in Abuja, and she came to claim and collect. I first tell una, dem talk am say when dem realize all this thing, Judy Ekwensu wan leave. Na there you tell am say you cannot leave there, because men don leave me because of you. So where are you going? These two family, I blame Yo Yo Yo, I blame Judy Ekwensu, I blame him mama. The person wey dey innocent for this whole matter, na our beautiful Queen May. Na only she be the innocent person wey I go say, oh, she's innocent. She no know one, she no know two. Na you be the baddest person. Na be the devil wey dey open door for this evil woman, Gadi Nwanyina baby and him mama, to enter the Edochie's family. Anything wey the Edochie's family dey get today is because of Yo Yo Yo. Any insult wey they receive right now, na because of Yo Yo Yo. Na Yo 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 put am for their body o. Nobody else. My people, una need to see gbas gbos for court. See Mama Judy Ekwensu, see who dey write letter to court. They come still dey judge the matter like case. Una pikin follow a married man. Una pikin follow married man. Una no understand the abomination wey e be. E destroy somebody home. E suppose to dey Kirikiri right now. Oh yes o. Supposed to be jailed. Both of them for scattering marriage and for bigamy. But here una dey carry una self dey come court, dey take court, dey order court what to do. Hey! But the one wey dey surprise me pass be say Yo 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 deny Judy Ekwensu for court. He say he no marry and they no get plan of marriage. But at least the court know that you cheated, and if you cheated on where you are still married, you pregnant another woman. Then the house of DNA test, so problem go dey because this pikin go come out say no be you get them o, and you don adopt them. The family of Yo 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 now dey confused. They no know wetin they go do for inside this matter. Because this court wey they go every day so, they talk am say something very bad go happen one day. They say Judy Ekwensu and him mama na they go kpai Yo Yo Yo, and the sign is coming. The hospital wey he go today was very, very lucky to come back home alive. The way Judy Ekwensu mama dey vex for the matter, the way e dey do am, this woman go kpai you. Who wan go mark am, go mark am. But I pray not to, because of the children. But the way Judy Ekwensu mama dey vex, the way the matter dey do am for body, she want to kpai you. She feel betrayed. Na she dey feel betrayed by you. According to her, he say Judy Ekwensu na he be the person wey wan take make money for his family. Because sweetheart, people wey get money, big big men, they dey come. They wan come marry Judy Ekwensu. He say, but because of Yo Yo Yo, Judy Ekwensu lose those things because of Yo Yo Yo. You see, when I tell you say na Judy Ekwensu mama go kpai you, una think say they do, because the way the woman dey vex, the kind anger wey she get for body towards you, there is no love, because he see say you came to scatter their family. He come dey imagine all those suitors, all those people wey don come already, say they wan come marry Judy Ekwensu wey no gree give them. Judy Ekwensu hand in marriage. So now he can dey carry the blame, dey put am for Yo Yo Yo, say na Yo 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 na he cause am, Yo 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 deceive them. Everything wey Yo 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 promise, they no know say Yo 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 no get anything. So all you promise na empty promise. Una see why this woman dey vex now. Have you seen the reason why the woman say go do otherwise? You don see the reason why the woman say go do undo, that nobody can stop her. My people, no be small waka dey waka for court today. Yo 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 sef don go hospital come back. As I'm talking to you, Mama Judy Austin shook am. But thank God that he came back alive. But the one wey go do worse, he go pass. But because Judy Ekwensu and him mama, according to information wey we hear for the media, they said they want to do am something. That's what they said. They said they go do am something. We never know wetin they say they wan do am, but I hear say they say they go do am something. This one, when he go hospital, come back, survive am. They say the next one, she no go survive am. That's what they said. They said the next one, she's not going to survive it. That they must collect woto woto. Nothing go make her not collect woto woto. Na woto woto e shall get and woto woto na e go receive. My people, make una leave una comment for the comment section. I will see you for my next video. Thank you.